Rahajeng semeng alit-alité sami. Punapi gatrané rahina mangkin? Dumugi sami kénak lan rahayu nggih. Rahina mangkin ibu jagi ngajahin alit-alité sami indik masatua. Sadurung peplajahan kakawitin, ngiring sareng sami ngucarang panganjali umat. Om Swastiastu. Dumugi napi ja sané alit-alit plajahin rahina mangkin prasida alit-alit karesepang. Sadurung peplajahan ibu lanturang, ibu jagi mataken mangkin. Sira sané uning napi ké nika satua? Sira taén ningehang satua? Nah, rahina mangkin ibu jagi ngajahin alit-alité masatua Bali sané mamurda I Siap Selem. Tetujon peplajahan rahina mangkin, mangda alit-alité prasida ngwacén satua I Siap Selem lan prasida ngresepang utawi ngringkes isi satua I Siap Selem. Nah, mangkin ibu jagi nlatarang indik satua. Rahajeng miarsayang. Om Swastiastu. Satua Bali. Napi ké nika satua? Satua inggih punika soroh cerita sané marupa satua sané wénten ring sajeroning rakyat Bali. Sampun ketah duk ilu ring pakraman. Nénten madaging pesengan utawi aran sang pangawi utawi pangarang utawi panulis. Satua puniki nénten kauningan utawi ten kajanten ipidan kakaryanin. Nah, alit-alit sami, satua-satua ring Bali dados kaparah dados pitung soroh. Inggih punika, sané kapertama, wénten satua sami soroh buron utawi binatang sané madan fabel. Umpama, Sang Lutung tekén Sang Kekua, I Empas tekén I Angsa, I Cicing tekén I Kambing, I Bojog tekén I Kekua, muah sané lianan. Nomor kalih wénten satua buron miwah manusa. Umpama, I Crukcuk Kuning, I Siap Selem, Tantri Kamandaka, I Botol tekén I Samong, Ni Diah Tantri, I Cangak Mati Ban Lobané, Pan Cubling, miwah Angling Darma. Sané kaping tiga, wénten satua manusa miwah manusa. Umpama, Pan Balang Tamak, I Belog, I Dempu Awang, Pan Ketumpit, Pan Bungkling, Ni Wayan Taluh, Pan Angklung Gadang, miwah I Durma. Sané kaping empat, wénten satua déwa miwah manusa. Umpama, I Lengar, I Bintang Lara, Bagus Diarsa, Rare Singer, I Sigir Jalma Tuah Asibak, miwah Raja Pala. Sané kaping lima, satua déwa miwah raksasa, umpama I Tuung Kuning. Sané kaping nem, satua déwa miwah buron, umpama Ni Diah Tantri, Tantri Kamandala. Sané kaping pitu, satua manusa, déwa miwah buron. Umpama, Cupak Grantang, lan bawang lan kesuna. Mangkin ceciren satua. Satua Bali wénten nenem cecirennyane, inggih punika, sane kapertama, mapesengan, adan utawi nama. Sang pangawi nenten kauningin utawi kengkebang, nenten kaunggah utawi anonim. Sane kaping dua, madue unteng satua sane patut rereh suksmanyane, utawi satua makulit makna tersirat sakadi pendidikan, piteket, pitutur, filsafat, agama, sosial, adat, sekala, niskala, miwah sane lianan. Sane kaping tiga, ngangge kruna pamahbah. Umpami, ada kone katuturan satua. Nah, nika. Ada kone orah-orahan satua. Muah sane lianan. Ceciren satua sane kaping empat, ngangge kruna lantas, laut, suud keto, suba keto, pamuput, tuak maling kuud, satua bawak, suba suud. Sane kaping lima, yen kasatuayang wenten kruna panyambung maan. Sane kaping nem, teges sane kasinahang utawi unteng satua utawi tema sane patut katulad, indik pendidikan budi pekerti, tata laksana, parisolah, manah, cinta kasih, tresna asih, tulung tinulung, gotong royong, lan karma phala. Nah, mangkin satua nika madue tetikesan. Inggih punika sane kapertama wenten wirama. Napi sane madan wirama? Wirama inggih punika vokal utawi intonasi sane prasida nundut kayun sang sane mirengang. Sane kaping kalih wenten wirasa. Napi nika wirasa? Wirasa inggih punika kawagedang maktayang satua antuk rasa mangda nenten sakadi anak ngapalang. Sane kaping tiga, wenten wiraga. Napi nika wiraga? Wiraga inggih punika semita utawi laras sang sane maktayang satua. Dugas pidan, ada katuturan satua I Siap Selem. Ia ngelah pianak papitu, ane paling cerika tusing ngelah bulu, madan I Doglagan. Sawewai Siap Selem ajak panak-panakne milehan ngalih mamahan. Dikenkene nganti ngliwat ka dauh pangkung. Rikala I Siap Selem lan panak-panakne ngalih mamahan dauh pangkunge, langite nadak gulem, magrudugan suarane. Nyihnayang buin kejep lakar ujan bales. Mulih, Mémék, langité gulem, énggalan ujan nyén. Ao, Mé, tiang takut ujanan dini. Tondén maan matindakan, sagetan ujané tuun ngerimis. I Siap Selem lantas ngajakin panak-panakné maembon. Kabenengan I Siap Selem nepukin ada pondok. Cening ajak makejang, to iwasin di kaja kauh, ada ngenah pondok tiing, lan jani kema maembon. Yén malipatan mulih, sinah baya, saget ujan bales pangkungé bisa blabar. Iraga ajak makejang bisa mati anyudang blabar, apa buin I Doglagan tondén ngelah bulu, sinah paling simalu anyudang yéh suluk. Lan kencangin pajalané apang tusing énggalan mabriok ujané. Mai ngalin, magrudug bong nyén langité. I Siap Selem tekén panakné makapitu ngungsi ka pondok ané ada di sisin pangkungé. Jero, Jero sané madué pondok niki, dados ké tiang milu maembon? Pesu lantas sané ngelahang pondoké, tuara lén méong lua ané madan Méng Kuuk. Ih, cai Siap Selem, ngudiang cai mai? Jero Méong, tiang mriki jagi maembon, mawinan tiang madué pianak-pianak kari alit. Tusing melah keneh tiangé ngajakin ngrobok ujan. Nah, lamun buka kéto raos cainé, paling melah dini cai madunungan, ngetis cai dini jak pianak-pianak cainé makejang. Ditu lantas Méng Kuuk ngajakin I Siap Selem tekéning panak-panakné singgah mulihan. Suba neked di tengah pondokné, ujané males pesan. Méng Kuuk lantas nanjénin I Siap Selem apang nginep di pondokné. Petengné I Siap Selem tusing nyidayang pules. Sawiréh ia ningeh Méng Kuuk ngrembug ajak pianak-pianakné. Cening jak makejang. Petengné iraga lakar pésta besar. Né mémé ngelah siap pangina ngajak pianak pepitu. Lan jani pésta pora, parti, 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 parti. Tiang bang kibolé, Mé. Pokokné anaké kampid né, Mé. Ada tepung jak saos, Mé. Ditu cocolan béné. Di saosé, jeg pasti lo 100. Aruh, ingalé, Mé. Ba sing sabar né. Dot ngamah racikan. Ningeh tutur Méng Kuuk tekén pianak-pianakné buka kéto, I Siap Selem lantas nundunin panak-panakné. Ning, bangun, Ning. Ento Méng Kuuk nagih ngamah iraga. Lan magedi uling dini. Cening malu makeber, nyanan mémé durinan. Sakabesik lantas panakné Siap Selem makeber ngecosin pangkung. Brrr. Brrr. Kéto pianakné ané paling kelihé makeber. Apa ento, Siap Selem? Ento don timbulé ulung. Brrr, brrr, suk. Kéto pianakné ané lénan makeber. Apa ento, Siap Selem? Ento don tiingé ulung. Sakabesik pianakné Siap Selem makeber ngliwatin pangkung. Jani, enu Siap Selem tekén I Doglagan di umahné Méng Kuuk. Satondén mekad, I Siap Selem lantas nuturin I Doglagan, apang nyidang nyelametang raga. Cening Doglagan, jani mémé lakar ngalahin cening dini. Nyanan, yén lakar amaha tekén I Méng Kuuk, duegang ibané madaya, orahang bén cainé nu pait, nu belig, tondén pantes daar. Tundén ia ngubuhin cai nganti tumbuh bulu. Yén suba tumbuh bulun cainé, ditu lantas keberang iban cainé mulih. Suud nuturin pianakné, I Siap Selem makeber ngentasin pangkung. Apa ento, Siap Selem? Apa ento, Siap Selem? Tusing ada ané nyautin. Méng Kuuk ngadén I Siap Selem lan panak-panakné suba pules leplep. Ditu lantas I Méng Kuuk nelokin pedemané I Siap Selem. Méh, makesiab ia Méng Kuuk krana dapetanga tuah I Doglagan ané ada ditu. Péh, bakat uluk-uluké tekén I Siap Selem. Dong ané orahanga tuni to dondonan ulung, sing ja ada lén tuah ia tekén pianak-pianakné makeber. Nas bedag bakat uluk-uluké. Kanggoang kén beneh, jeg amah nasné. Duh jero, paramiong sinamian, sampunang ajanga tiang mangkin. Tiang kondén tumbuh bulu, sinah ebén tiangé pait, belig, miwah ten jaan. Pinih becik, ubuhin tiang malu nganti tumbuh bulu. Yén tiang suba gedé tur mabulu, tiang nyukserahang déwék. Durusang tampah tiang. Napi kayuné makarya pulung-pulung, ayam panggang, ayam goréng, ayam betutu, jeg rarisang. Tiang bani jamin, bén tiangé jeg jaen sajan. Méng Kuuk lan pianak-pianakné lantas mapineh-pineh. Minehang lakar ngéti mungan, ayam panggang, ayam goréng, ayam betutu, disubané doglagan gedé tur mabulu. I Méng Kuuk cumpu lantas ngubuhin i doglagan apang kanti gedé. Gelisang satua, i doglagan ngancan ngedénang. Jani ia suba tumbuh bulu, tur mabat akilo. Wih, liang pesan kenehné, Méng Kuuk lan pianakné pada répot ngelakar basa, anggona ngolah béné i doglagan. Ih, cai doglagan. Buka panumaya ané malunan, jani cai suba gedé tur tumbuh bulu. Sing buungan jani iba lakar amah kai. Nggih, dados nika jero. Kéwala, apang ebén tiangé jaen, keberang tiang dumun ping telu. Yén sing kéto, pocol basa genep sané sampun kakaryanang. Méng Kuuk lantas ngeberang i doglagan. Prrr, prrr, prrr. Pas ping telu, makeber lantas ia i doglagan. Di duur batuné ia manceg. Wih, Méng Kuuk sepanan nguberin, sawiréh tingalina i doglagan manceg ba di duur batuné. Wih, sepanan Méng Kuuk jani nyagrep, nanging i doglagan becat masih makelid tur makeber. Pamuputné Méng Kuuk nyogrok batu kanti giginé pungak. Ngik, ngik, nguk, ngak, ngik, gigi pungak nyaplok batu. Ngik, ngik, nguk, ngak, ngik, gigi pungak nyaplok batu. Tahu rasa lu. Nah, alit-alité sami, wantah asapunika peplajahan rahina mangkin. Alit-alité sampun mlajahin indik napi nika satua, soroh-soroh satua, ceciren satua, sareng tetikesan satua. Nah, wantah asapunika prasida aturang Ibu, kirang langkungnyané Ibu nunas geng rena sinampura, nggih. Suksema antuk galahnyané, Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.